Estrada protokolu iha kapitál Dili nakonu hikas ho sarani sira ne'ebé husi dadeer kedas hamriik hein ona iha dalan ninin hodi simu tan bensaun ikus husi Papa Francisco. Iha kuarta-feira, loron 11 fulan Setembru tinan 2024, estrada iha arredores Rotunda Nicolau Lobato nian hahú nakonu ho sarani sira. Tanba la kleur tan, Amu Papa sei liu iha ne'ebá hodi husik hela Timor-Leste no kontinua viajen apostólika ba Singapura. La'ós sarani sira de'it, maibé mós padre no madre sira mós hahú hamriik nakonu iha dalan ibun sira-ne'e hodi hein líder mundiál Igreja Katólika ne'e liu iha sira-nia oin no bele simu bensaun ikus nian. Iha mós labarik ki'ik sira hatais-tais reprezenta kultura munisípiu ida-idak nian hodi hananu hein hodi simu Sua Santidade Papa Francisco. Aleinde ne'e, sarani sira mós nahe sira-nia tais iha estrada klaran, nune'e bainhira Amu Papa liu bele halai iha tais hirak-ne'e nia leten. No sarani sira mós akompaña ho hananu lian kulturál nian hodi hein Papa. No polísia no F-FDTL hala'o seguransa másimu iha dalan sira ne'ebé sarani sira forma ne'e, inklui husi TA-STM, nu'udar Soldadu Kristu, no mós voluntáriu sira. Portantu, Papa Francisco hala'o vizita pastorál no vizita Estadu ba nasaun Timor-Leste husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. No antes ne'e, Amu Papa hala'o uluk vizita ba nasaun Indonézia, Papua Nova Guiné, depois Timor-Leste. Hafoin ne'e Papa Francisco ho nia delegasaun sei kontinua ninia viajen apostólika ba nasaun Singapura. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.